No lihtne lahendus, mis siis teha?
natuke sõbrad ruumi vaja. Leidsime ka selle ruumi ja tekstisime edasi. Noh, ja oh häda või oh õnne, ikka läks hästi. Tulid uued klientid, tulid uued tooted. Aga üks suur aga selle juures oli, et ajakogu kasvasid toodetele kvaliteedi nõudid ja need tooted muutusid järjest keerukamaks. Ja siis enam ei piisanud lihtsalt sellest, et sa nii jälle ootad endale kuskil ruutmeetreid lisa. Sellepärast, et tootmine on spetsiifiline ja nõuab lisaks nendele ruutmeetritele ka teatud investeeringuid infrastruktuuri. Sul on vaja ventilatsiooni, sul on vaja elektrisüsteemi, sul on vaja täpselt kõik see kohandada enda järgi. Ja rendipinda investeerida pikas perspektiivis ei tundunud ka väga mõttekas, sest et meie jaoks oli see ikkagi perspektiivikas projekt oli ja on edasi ka võimalus, ainuke võimalus siis soetada endale mingi päris oma pind. Ja aasta oli siis 2000. Sellel ajal tööstusparkitest keegi väga mitte midagi ei rääkinud. Mingisuguseid arendusi tehti, aga pigem tegeleti siis selliste suurte põllumajanduse hiigelaegadest ja suurtootmisest jäänud hoonete renoveerimisega ja püüti neile leida uut kasutust. Meie läksime ka sama teed ja hakkasime siis vaatama, mis ümberringi saada on. Ja meil olid kindlad kriteeriumid, et millest me valikul lähtume. Üks kõige tähtsam asi oli hind, sellepärast, et vahendeid meil ei olnud. Ja tegelikult oli sellel ajal laenu ka väga raske saada. Teine oluline kriteerium oli see, et kui palju me oleme aega nõuks kulutama tööle sõiduks. Et ettevõtte juhtfiguurid ei kavatsenud kolida, ja pidid leidma siis mõistliku aja tööle sõiduks. Ja kindlasti ka siis piirkonnas olevad ressursid. Peaks olema eelkõige mingisugune infrastruktuur ja potentsiaalne võimalus tööjõudu leida. Nii kiiresti me välistasime enda jaoks Tallinna. Sellepärast, et esimene kriteerium hind, siin oli kõik liiga kallis. Teine kriteerium oli aeg, mida kulutame tööle jõudmiseks, sellepärast, et sellel ajal me ei kujutanud, et tootmine võiks toimuda ilma, et sa igapäev ise kohal oled. Et võib-olla nüüd, kui siin suurt perspektiivi vaadata, on see varsti võimalik, aga ütleme nii, et lähema viie aasta jooksul õbra ka või mitte. Ja meie jaoks mõistlik aeg jäi sellise 30 minuti sõidu kaugusele. Kas midagi tulema tuli? Ja siis tuli ümber Tallinna, tekis selline ring. Käisime vaatamas erinevaid kohti, käisime Adilas, käisime Tabadil, Kurknas, Viljandi maanteeääres. On siin ühed laudad, mis siiamaani tüüad seisavad. Igal pool olid mingisugused konksud juures ja asja nendest ei saanud. Siis täitsa juhuslikult ühe ajalehe artikli peale, kus oli kirjas, et Järleva palkoni kasvatuses enam ammu hinte ei ole. Tegemist on ainult kauba märgiga. Tekis huvi, et kus see koht on ja kui hinde seal enam ei ole, et äkki siis on hooned olemas. Leidsime selle kaardi pealt ja voila, tema ammub see koht mahtus täpselt siis meie selle linki sisse. Läksime kohale, esimest korda ise seisvat, leidsime need hooned üles, need olid olemas ja tegelikult meil oli seal palju. See oli ikka esimese korra jaoks meie vastu, see oli ikka nii suur territoorium. Nii. See on 12 hektarit. Ja katusealuspinda oli
sellest ühest majast seal. Et kas kuidagi nii ei saa, et ostame selle ühe ära ja omanikud vaatavad, mis nad selle ülejäänuga teevad. Meie õnneks oli see selline diil, et kas kõik või mitte midagi. Et praegu on selle üle ainult hea meel. Lisaks oli siin olemas elektrivõimsus, juurdepääsu teed ja muidugi ka väga kaunis üldus. Kaalumise aeg oli pikk. Pikk sellepärast, et meie jaoks täitsa tunnendu kait. Mõned esimesed on öelnud, et nad on siin esimest korda, siis tegelikult meie olime ka esimest korda. Kedagi ei teadnud, siis olid veel kruusateed. Ja siis oli veel see küsimus, et kas meil töötajad on nõus tulema meiega kaasa. Et mingi peatuurik peaks ju jääma, kellega sa siis tööd teed. Aga plussid kaalusid üles minnused, nagu ettevõttele kombeks, mõtled sainda jaoks kõik ilusaks. Ja aastal 2004 kolisime siis me oma tootmise jaluse külla. No midagi pidi veel olema. Tegelikult nagu Toomas kirtas, et sellel kohal on mingi maagia. Ja võib-olla see mingi maagia on veel need inimesed, kes siin on. Margus, kelle kaasa me siis esimese hoone renoveerisime. Siis tolane vallavanem Tiit Peedru. Tema oli väga uued naeratusnaus ja lubas aitata nii, kuidas saab. Siis oli RAK-i konsultant Urmas, kes aitas üle vaadata meie infrastruktuuri projekti. See on ka siis ainuke toetus, mida me oleme riigilt saanud ja sellega me siis saime uued veetorud ja väikese sundijaama. See esimene hoone tegelikult juba oli kaks korda suurem, kui meil vaja oli. Ja me jäime sellesse püsima äkki pikaks ajaks, sest järgmis selline Ameerika mägede periood tõusude ja langustega, finantskriise ja siis meie klienti pankrotistumine, uute klientide leidmine, uued tooted. Aga tegelikult tänu sellele kinnistule nägid klientid meis potentsiaali. Et me oleme kasvanud ja arenenud koos oma klientidega, õppinud üksteist paremini tundma ja üksteist usaldama. Ja lihtne oli vastata küsimusele, kas te tahate kasvada, tuletate meiega kaasa, kui sul oli kogu aeg kõrval olemas neli seina ja katusedeks. Ja rohkem muret ei olnudki, tahate kasvada, jah, tahame kasvada, renoveerime järgmise hoone. Küll aga me selle renoveerimise käigus tegelikult tootmis logistiline väljakutse oli väga suur, sellepärast, et ega need hooned ei olnud ju mõeldud tootmiseks, et oli mõeldud lindude kasvatamiseks. Ja edasi läks niimoodi, et alati kõrval olnud hoone kõigepealt oli laopind. Siis kui ei kitsaks, siis see laopind nihkus edasi. Ja siis kui jälle ei kitsaks, siis sai järgmisesse hoonesse liigutud. Ja nüüd ma olen juba siin. 4 aastat tagasi sattus siis juhuse tahtel. See Euroopama põldude ja metsade vahel veel üks tootja, kellest tagasi suba juttu on olnud, et meie juurde tuli Toomas ja tema tahtis ka kangesti toota. Ja leidis, et just see meie siit järjekorras kolmas maja on tema tootmise jaoks kõige sobiv. No, miks ta meie juurde sattus? Ma arvan, et põhjused on enam-vähem täpselt samad. Et eks ilus koht. Tallinnast mitte väga kaugel. Ja
2016 juhtus siis nii, et järsku hakkasime me siis tegelema kinnisvaraga. Et me hakkasime oma ruume välja rentima. Ja nüüd saigi selline, jõudis kätte selline aeg, kus kõigis nendes kolmes majas juba oli tootmine ja tundus, et polegi enam midagi teha. Aga kusagilt sellised omad siin pidevalt torgivad ja kuna me konkureerime kõigi tootmisettevõtetega, ma võin öelda, et üle maailma, et me konkureerime tootmisettevõtetega Rootsis, Hiinas ja Poolas. Meie kliendi jaoks on hästi tähtis tarnekindlus ja hindade stabiilsus, siis me peame kogu aeg mõtlema, kuidas ellu jääda. Ja kuna me valmistame lõpptoodangut, siis meie jaoks tundus kõige mõistlikum liikuda tarneahelas natukene alla poole. Et lihtsalt sisendmaterjalid üle rohkem kontrolli omaga. Mida siis teha? Tundus, et siia nagu ehitada on kallis. Sellepärast, et nüüd need seinad ja katused olid otsa saanud. Teiseks oli otsa saanud ka veel üks väga tähtis asi. Otsa oli saanud elektr. Ja et seda maapiirkonda saada, sellega on tegemist. Et, ma olin öelda, et läheb peaaegu aasta, et sa oma stepste saaksid seina panna. Ja siis tuli selline otsus, et sisemiste ressursside abil oleme me laienenud, proovime seda teist varianti. Ostame ühe ettevõtte. No, päris nii nüüd ka ei käinud, et mõtlame, et ostame ühe ettevõtte ja vaatame, mis saab on. Tegelikult see kujunes ka aastate pikkuse, see otsus kujunes ka aastate pikkuse koostöö tulemusena. Et nimelt ostsime me Viljandi maalt ühelt ettevõttelt enda jaoks väga olulist sisendmaterjali höögeltoolikud. Ja mõeldes sellele, kuidas oma riske maandada ja kuidas seda hinda kontrolli all hoida, tundus ainuke mõistlik viis hakata siis seda loodet ka ise tegema. Aga nagu ma ütlesin, meil oli alusel otsa saanud ruum, otsa oli saanud elektr. Lisaks sellele tegelikult puudus meil kompetents ja teadmine, kuidas seda asja täpselt teha. Ja samamoodi ei olnud ka töötajaid. Ja seal Viljandi ettevõttes tegelikult oli ju kõik olemas. Nad tootsid meile, me jätsime kuskil 30% nende käibest. Neil oli elektr, neil oli pind, neil oli töötajad ja nad olid kasumis. Et selle hetkel tundus see meie jaoks väga, väga lihtne otsus, et mis saab valesti teha, kui sa ostad ühe töötava ettevõtte. Aga kõik ei ole täpselt selline nagu see paistab. Ja sa kunagi ei tea, mis selle üllatus kuna sees on. Kas seal on mu printsess või on seal koll. Ja sellega, mis seal sees on, sellega me tegeleme nüüd kogu aeg edasi. Aga veel üks aga, et ma näitan nüüd siin sellise ala telje peal need tähtsamad asjad üle, kuidas me siis oleme arenenud. Ja siin on üks väga tähtis punkt veel, et see on aasta 2018, kus siis enne Brexitit oli höksik. Et lihtsalt puhtab ka enda vajadusest tekis selline halb seis, kus me pidime oma rentnikule ütlema, et kahjuks me ei saa teid siin enam kauem pidada. Meil oli endal laual projekt, väga suur projekt, võta või jätta,
ja tundus ju mõistlik, et kui sul on oma pingud olemas, et sa siis ise jätkad seal tootmist. See oli väga raske, sest ma tean omast käest, mis tähendab ühele tootmisettevõttele kolimine, mis tähendab uute ruumide leidmine ja mis tähendab see, kui sa oled arvestanud, et sa saad seal olla vähemalt veel 3-4 aastat. Aga kokkuvõtteks ma arvan, et tegelikult sai sellest üksitist uus arenguüppe ja uus võimalus hõle jaoks. Ja tänaseks on kõik rahul, eelkõige on rahul hõle juhtkondi omanikud ja tegelikult on väga rahul ka Harvik, et me võtsime endale selle võimaluse ja avasime siis ise kolmanda tootmisüksuse. Nüüd on siis aasta 2020, nagu ma enne ütlesin, et me ikkagi tegeleme selle üllatusmunaga. Vaatame, mis seal sees on ja proovime selle sisu siis võimalikult hästi enda jaoks kokku panna. Ja kangesti tahaks olla selle 30% sees, kellel see õnnestub ja kasumlikult välja kukub. Tegeleme nii hästi kui oskame tulevaste riskide maandamisega ja proovime siin Raplamaal kasumlikult edasi tegutsida. Aga tänan kuulamast ja uute kohtumisteni.